Yeremías 20, Yeremías i Pasur. Ora saserdote Pasur, yu hòmber di Imer, kende tabata e ofisial prinsipal di e kas di señor, a tende Yeremías ta profetisá e kosnan akí, Pasur a laga bati profeta Yeremías i a pon'é den e sepanan ku tabatin na e porta di Benyamin, esun ariba, ku tabata keda banda di e kas di señor. Anto a sosodé ku su manisé, ora Pasur a lòs Yeremías for di e sepanan, Yeremías a bis'é, Pasur, no ta e nòmber ku señor a duna bo, sino Mahor Misabib, kual ta nifiká teror na tur banda. Pasobra asina señor ta bisa, Mira, mi ta bai hasi bo un teror pa bo mes i pa tur bo amigunan. Miéntras ku bo mes wowo ta mira, nan lo kai pa medio di spada di nan enemigunan. Asina lo mi entregá henter Juda den man di rei di Babilonia, i e lo hiba nan Babilonia den eksilio i lo mata nan ku spada. Tambe lo mi entregá tur rikesa di e stat aki, tur su produktonan i tur su kosnan kostoso. Sí, tur e tesoronan di e reinan di Juda lo mi entregá den man di nan enemigunan, i nan lo plùnder nan, bai ku nan i hiba nan Babilonia. I abo, Pasur, i tur esnan ku ta biba den bo kas lo bai den koutiverio. Lo bo drenta Babilonia i ayanan lo bo muri, i ayanan nan lo dera bo, abo i tur bo amigunan na kendenan bo a profetisá mentira. E keu di Yeremías, O señor, bo a desepshoná mi, i mi a keda desepshoná. Bo ta mas fuerte ku mi i bo a prevalesé. Mi a bira un kos di hari henter dia. Tur hende ta hasi bofon di mi. Pasobra kada bes ku mi papia mi ta grita duru, mi ta proklamá violensia i destrukshon, pasobra a resultá ku e palabra di señor a bira un reproche i bofon pa mi henter dia. Ma si mi bisa, lo mi no kòrda riba dje, ni papia mas den su nòmber. E ora ei, esei lo bira manera kandela den mi kurason, será den mi wesunan. Mi ta kansá di ten'é paden, i mi no por mas. Pasobra mi a tende hopi hende ta papia kuchi kuchi ku otro. Teror na tur banda. Denunsi'é! Sí, laga nos denunsi'é! Tur mi amigunan ku mi ta konfia ta spera di mira mi kai i ta bisa, Kisas e por wòrdu gañá, asina ku nos por prevalesé kontra dje i tuma nos vengansa riba dje. Ma Señor ta ku mi manera un guerero poderoso. P'esei esnan ku ta persiguí mi lo trompeká i nan lo no prevalesé. Nan lo keda mashá brongosá, pasobra nan a faya. Nan bèrgwensa eterno hamas lo wòrdu lubidá. Tòg, o Señor di ehérsitonan, abo ku ta pone e hustunan na prueba, ku ta mira mente i kurason, laga mi mira bo vengansa riba nan, pasobra na bo mi a presentá mi kaso. Kanta na Señor, alabá Señor, pasobra el a libra alma di esun den nesesidat for di man di hasidónan di maldat. Maldishoná sea e dia ku mi a nanse! No laga e dia ku mi mama a haña mi ta bendishoná. Maldishoná sea e hòmber ku a trese notisia pa mi tata bisando, Bo a bira tata di un yu hòmber. Loke a hasié mashá kontentu. Laga e hòmber ei ta manera e statnan ku Señor a destruí sin repentí, i lag'é tende gritu mainta i gritu di alarma mèrdia. Pasobra e no mata mi promé ku mi a nanse, asina ku mi mama lo tabata ta mi graf i su matris pa semper na estado. Pakiko anto mi a sali for di matris pa mira tròbel i tristesa, asina ku mi dianan lo kaba na bèrgwensa?